Roztōmili, posłuchejcie mōj wiersz po naszymu ô łuskaczkach. Wszyjske jarziny skludzōne, prōżne już je pole, zostały na nim iny suche barzoki, a na nich fazole. We strōnczkach wiesioło tańcujōm, kiej ich wiater poruszy, krawalu kapkã robiōm, tōż ich gaździno usłyszy. Ôna ich już słyszała, ale jeszcze na polu niy chała. Ze szopki drzewianym tragaczym chnet rano wyjechała. Chciała, coby te strōnczki na słōnku sie jeszcze wygrzoły, nim ich pospołu z gazdōm poskludzo do stodoły. Jak już były na boisku, gaździno sie uradowała. Wnet gaździnki a sporu chałup do siebie poskludzała. Gazda se myśloł, że już ich latoś pozwała na szkubaczki, a ôna we waszkuchni se chciała zrobić łuskaczki. Chłopu chnet przikŏzała, coby w kaczycy zahajcowoł, chrube kōnski drzewa pod blachę powciepowoł. Choć je październik, a słōnko przez dziyń przygrzywo, to wieczōr sie już człowiek pierzinōm przikrywo. Baby dostały po stołku, fazole ze strōnczkōw łuskajōm, przeôgrōmnie se przi tym pospołu ô wszyjskim wyrzōndzajōm. Że ôto Michoł z Karłym, a Zofija z Hankōm coś ich porobili, a stary Józef Kokot za lasa ôto w piōntek umrzili. Były miyndzy nimi dwie fest pogniwane gaździny. Kiejsi sie ô coś ich szkubły, bez żŏdnyj prziczyny. Ôd słowa do słowa, coś ich ze sobōm po roku przerzōndziły. Dobrze sie im zaś ze sobōm fulało, tōż sie pogodziły. Gazda fazole nosi, kapkã sie na baby gniewo, bo im tej roboty kruca nic a nic niy ubywo. Prziniōs ze szpajski flaszkã latośnij warzōnki, kożdej paniczce naloł po wiynkrze pōł szklōnki. Terazy już te fazole tak wartko gaździnki łuskajōm, że gazda im ich nosić do waszkuchnie już niy postyrczajōm. Fazoli sōm pełne garce, już strōnczki niy szczyrkajōm. Pōł biedy, bo paniczki już ani siły w palcach niy majōm. Gazda fazole do płóciynnych mieszkōw jeszcze dzisiŏ wsujōm. Postawi ich przi kafloku, zorka sie niy popsujōm. Namoczŏ ich gaździnko w garcu, w piōntek ich uwarzi. Bydōm ich jeść wszyscy w chałupie, wiela gdo poradzi. Pomaści to gaździno szpyrkami, z patelnie ich wciepie, pokrōnżŏ do tego cebulã, wōniŏ to przepiyknie, do gorka maślōnki kożdymu ze żbōnka naleje, a chnet sie wszyjskim przi stole gymbulka zaśmieje. Potym w sobotym w chałupie bydzie kapkã smerdzieć, bo starzik ze starkōm zacznōm z tych fazoli pierdzieć. Bydzie trzeba iny izbã kapkã wyluftować, a na talyrz kapkã miyni fazolkōw nakłodać. Roz za czas uwarzi gaździno garnie z fazolōnki, bo gazda furt niy może jŏdać na ôbiŏd bulczōnki. Jak zjy w połednie kopiaty talyrz z wielkim krajiczkiym chleba, to mu już nic wiyncyj do wieczora pojŏdać niy trzeba. Było dzisiŏ wiesioło, gaździnki fazole łuskały, coś ich warzōnki wypiły, kapkã se zaś pofulały. Trzeba fazole zaś na jŏr w zŏgródce posadzić, coby na rok sie mōgły gaździnki zaś ô coś ich powadzić.